מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט שיטת רבי מאיר. א מענטש האט א סוכה, און ער האט נאר צוויי ווענט. בעצם איז אלעס פיין און וואויל, נאר די דריטע וואנט פעלט אים. יעצט גיין שלעפן האלץ, קנאקן, מאכן, שניידן, איך האב נישט קיין נערוון. איך האב דא א בהמה, לאמיר נעמען די בהמה, מ'וועט זי אוועקשטעלן ביי די וואנט, און איך האב א כשר'ע סוכה. זאגט מיר רבי מאיר זאלסטו וויסן, מען קען נישט נוצן א בהמה פאר א וואנט. און נישט נאר ביי א סוכה קען איך עס נישט טון, ביי א מבוי קען איך נישט נוצן א בהמה, פסי ביראות קען איך נישט נוצן א בהמה, גולל לקבר קען איך נישט נוצן א בהמה, דאס הייסט א בהמה איז נישט קיין דופן, דאס איז נישט קיין מחיצה, איך קען נישט נוצן א בהמה. איז געקומען רבי יוסי הגלילי און ער האט צוגעלייגט, נישט נאר דאס וואס מען האט יעצט געזאגט, אף גיטי נשים, א גט פאר א פרוי קען איך אויך נישט שרייבן אויף א בהמה, רבנן האבן געהאלטן מען קען שרייבן א גט, קומט רבי יוסי און ער לייגט צו, זאלסטו וויסן אף גיטי נשים קען איך נישט שרייבן אויף א בהמה. און דאס האבן מיר געזאגט, אמר מר, משום רבי יוסי הגלילי אמרו, אף אין כותבין עליו גיטי נשים. פרעגט די גמרא יעצט מאי טעמא דרבי יוסי הגלילי? לאמיר דא פארשטיין וואס איז די סיבה פון רבי יוסי הגלילי. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתניא אין פסוק שטייט ספר, ווען מען רעדט פון א גט זאגט מיר די תורה וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה ושלחה מביתו. יעצט דאס ווארט ספר מיינט לכאורה א קלף, די תורה זאגט דיר אז דו שרייבסט א גט, שרייב עס ספר, נוץ א קלף כדי צו שרייבן א גט. און אויף דעם קלערט די גמרא, איז דאס אמת? איך קען עס נאר שרייבן אויף א קלף? אין לי אלא ספר, מנין לרבות כל דבר, ווי ווייסטו אז איך שרייב א גט, קען איך שרייבן אויף אנדערע זאכן אויכעט, א שטיקל האלץ, א בלעטל פון א בוים, נישט נאר אויף א קלף קען איך שרייבן. אויף דעם זאג איך דיר יא עס איז אמת, ווייל תלמוד לומר די פסוק זאגט אונז וכתב לה מכל מקום. וויבאלד די תורה שרייבט אונז פארדעם דאס ווארט וכתב לה, זאגט מיר די תורה איך פארברייטער דיר אביסל, נישט נאר ספר, נאר וכתב לה יעדע פלאץ וואס מען קען שרייבן, קענסטו שרייבן א גט. און ווי לערן איך עס פון די ווארט וכתב לה? וויבאלד דאס ווארט וכתב לה איז בעצם איבריג. ווייל די פסוק וואלט געקענט שטיין ונתן בידה ספר כריתות ושלחה מביתו. די וכתב לה דארף איך נישט האבן דא אין די פסוק. נאר וויבאלד די תורה זאגט מיר יא דאס ווארט וכתב לה, לערנט מיך דאס אויס אז איך פארברייטער, נישט דווקא ספר, ס'מוז נישט זיין א קלף, נאר וכתב לה יעדע פלאץ מכל מקום ווי מ'קען נאר שרייבן, קענסטו שרייבן א גט. פרעגט די גמרא אויב אזוי פשוט, אם כן מה תלמוד לומר ספר, אז דו זאגסט מיר וכתב לה זאגט מיר יעדע זאך, זאג נישט דאס ווארט ספר, וואס לערן איך יעצט ארויס פון דאס ווארט ספר? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לומר לך, מה ספר דבר שאין בו רוח חיים, ואינו אוכל, אף כל דבר שאין בו רוח חיים, ואינו אוכל. זאגט ער אזוי, דאס ווארט ספר לייגט מיר צו יעצט און זאגט מיר, זאלסטו וויסן, איך האב דיר טאקע געזאגט דאס ווארט וכתב לה מכל מקום, אבער דאך עפעס restriction געב איך דיר יא, עפעס מצמצם בין איך דיר יא. וואס בין איך דיר מצמצם? ס'מוז זיין ענליך צו א ספר. ס'קען נישט זיין קיין בעלי חיים, און ס'קען נישט זיין א זאך וואס מ'דארף דאס געבן צו עסן. די צוויי תנאים דארפסטו האבן. אף כל דבר שאין בו רוח חיים, ואינו אוכל. און פאר דעם זאגט רבי יוסי הגלילי, זאלסטו וויסן א גט קען מען שרייבן. ווי קען איך שרייבן? וכתב לה, אויף יעדע זאך, אבער ספר, ס'מוז זיין ענליך צו די ספר. און פאר דעם אז דו גייסט שרייבן א גט אויף א בעלי חיים, זאגט רבי יוסי הגלילי טויגט עס נישט. פרעגט די גמרא ורבנן, לפי רבנן וואס זיי האלטן מען קען עס יא שרייבן, מען האט דאך יעצט געהאט אזא שיינע הסבר אין דעם פסוק, וואס מען זעט לכאורה זייער קלאר פונעם פסוק, מען קען נישט שרייבן אויף א בהמה, ווייל ס'איז א בעלי חיים, מען דארף עס געבן צו עסן. און אויב אזוי ורבנן וואס האלטן זיי, פארוואס זאגן זיי מען קען יא שרייבן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אי כתב בספר כדאמרת, זאגט זאגן רבנן, וואלט די תורה מיר געזאגט וכתב לה בספר, ביסטו גערעכט וואס דו האסט יעצט געזאגט, ווייל בספר געבט מיך indication און זאגט מיר זאלסטו וויסן ווי דארף איך עס שרייבן, ווי אזוי, ס'איז א description פון עפעס א געוויסע זאך ווי אזוי איך דארף שרייבן. אבער השתא דכתיב ספר, טענה'ט אבער רבנן, יעצט היות די תורה שרייבט מיר נאר דאס ווארט ספר, וואס מיינט ספר? ספר מיינט פשוט לספירת דברים בעלמא הוא דאתא, די תורה וויל דיר נאר זאגן וואס פאר סארט שרייבן שרייב איך, ספר כריתות, ס'איז א ספרים בעלמא, אז מ'גייט זיך אפטיילן מאן און פרוי, מ'גייט מער נישט וואוינען צוזאמען, זי קען חתונה האבן מיט א צווייטן, די גאנצע מעשה ארום דעם גט, דאס ווערט אנגערופן ספר. אבער נישט א ספר געבט מיך א description ווי אזוי איך דארף שרייבן, אויף וואס איך דארף עס שרייבן, וואס איז יא גוט וואס איז נישט גוט, דאס האט בכלל נישט קיין שייכות דערצו. און פאר דעם זאגן זיי רבנן, זאלסטו וויסן, געזונטערהייט קענסטו גיין נוצן א בהמה אויכעט. פרעגט די גמרא ורבנן האי וכתב מאי דרשי ביה? אויב אזוי זאגסט מיר ספר מיינט פשוט ספירת דברים בעלמא, איז דארף מען צוריק גיין צו די ווארט וכתב לה, וואס זאל די תורה זאגן מיט דעם? ביז יעצט האבן מיר געזאגט די תורה זאגט מיר וכתב לה אה קען שרייבן אויף יעדע זאך. יעצט אז איך ווייס ממילא אז איך קען שרייבן אויף יעדע זאך, ווייל דאס ווארט ספר מיינט נישט פארמעט, מיינט נישט קלף, נאר ס'מיינט פשוט ספירת דברים בעלמא, איז וואס לערן איך ארויס פון די ווארט וכתב לה? ורבנן האי וכתב מאי דרשי ביה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי להו, בכתיבה מתגרשת, ואינה מתגרשת בכסף. די תורה זאגט מיר דאס ווארט וכתב לה, ווייל איך וויל דיר אויסלערנען, ווי אזוי גט איך א פרוי, וכתב לה דו שרייבסט זי א גט, און נישט מיט געלט, קום נישט צו דיין פרוי זאגן, אה יוצא געווען דו האסט פארברענט מיין עסן, דא האסטו געלט גיי דיך לחיים לשלום. ניין, ס'מוז זיין וכתב לה. און נאך מער ווי דאס, סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל ואיתקש יציאה להויה, איך וואלט קען מיינען וויבאלד ס'דא א היקש צווישן חתונה האבן מיט ארויסגיין, און אויב אזוי מה הויה בכסף אף יציאה בכסף, אזוי ווי מקדש זיין א פרוי מאכט ער דאך מיט געלט, דאס הייסט געלט האט עפעס א פלאץ אין א קידושין, האט עפעס א פלאץ אין די גאנצע מערידזש, און אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן ווען ס'קומט צום גט קענסטו זי אפצאלן זי גייט ארויס. אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין קא משמע לן, וכתב לה, דו מוזט זי גיין שרייבן א גט, און נאר אויף דעם וועג קענסטו זי גיין מגרש זיין, אבער נישט אויף א וועג וואס דו קענסט זי אפצאלן. פרעגט די גמרא ורבי יוסי הגלילי האי סברא מנא ליה, רבי יוסי הגלילי, אקעי, דו נוצט דאך דאס ווארט וכתב לה, דו נוצט דאס ווארט ספר, אויב אזוי ווי ווייסטו אז דו קענסט דא גיין ארויסשיקן א פרוי, אפשר קען איך זי טאקע ארויסשיקן מיט געלט, ווער זאגט מען דארף זי בכלל שרייבן? אויף דעם פרעגט די גמרא ורבי יוסי הגלילי האי סברא מנא ליה, ווי ווייסט ער מ'קען נישט ארויסשיקן א פרוי מיט געלט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא מספר כריתות נפקא ליה, וויבאלד די תורה זאגט מיר ספר כריתות, יעצט ביסט גערעכט דאס ווארט ספר האט מען שוין גענוצט, אבער כריתות דאס קען איך דרש'נען, לסמיכות הדברים וויבאלד זיי שטייען צוזאמען לערן איך פון דעם, זאלסטו וויסן, ספר כורתה, ואין דבר אחר כורתה. ווי אזוי גט איך א פרוי? נישט פון דאס ווארט וכתב לה, דאס האבן מיר שוין געזאגט לערן איך א צווייטע זאך, ספר כריתות, וויבאלד זיי שטייען צוזאמען לערן איך ארויס פון דעם אז דווקא א ספר קען אפהאקן אבער נישט קיין צווייטע זאך קען אפהאקן. פרעגט די גמרא ווער דאך, נו רבנן, ענק קען דאך אויך פונקט אזוי אויסלערנען פון ספר כריתות, פארוואס דארפסטו גיין לערנען פון וכתב לה, און אויב אזוי אפשר איז עס איבריג לפי ענק, אפשר דאס איז א ראיה אז רבי יוסי הגלילי איז גערעכט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ההוא מיבעי ליה לדבר הכורת בינו לבינה. די תורה זאגט מיר דאך טאקע דאס ווארט ספר כריתות, און זאגן רבנן מיר לערנען אויך עפעס פון דעם. דו ווייסט וואס מען לערנט פון דעם? אז די אפהאקן צווישן מאן און פרוי, כדי די גט זאל חל זיין, מוז עס זיין א געהעריגע אפהאקן. כדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט. הרי זה גיטך על מנת שלא תשתי יין. לאמיר זאגן די מאן קומט צו די פרוי און ער זאגט זי, דו האסט א גט, מיר זענען געענדיגט, איין תנאי לייג איך אריין דעם גט, די גט זאל נאר חל זיין על מנת שלא תשתי יין, איך וויל נישט זאלסט גיין טרינקען וויין אין דיין לעבן, אדער ועל מנת שלא תלכי לבית אביך לעולם, איך וויל נישט זאלסט גיין צו דיין טאטע'ס שטוב לעולם. דאס איז מיין איין קאנדישאן. די גט, איים פיין אפהאקן מיט דיך. איין זאך, דו זאלסט קיינמאל מער נישט גיין צום טאטן, קיינמאל נישט מער טרינקען קיין וויין. אויף דעם איז די הלכה אין זו כריתות. כל שלושים יום, אויב לייגט ער אריין אבער תנאי אז פאר דרייסיג טעג מעגסטו נישט, דעמאלטס הרי זו כריתות, הייסט עס יא אפגעהאקט, און איך קען שוין יעצט גיין נאכאמאל חתונה האבן מדאורייתא. און זאגן זיי זאלסטו וויסן, דאס לערן איך ארויס פון די ווארט ספר כריתות, אז די ספר מוז אינגאנצן אפהאקן צווישן מאן און פרוי און קען נישט האלטן קיין שום שייכות אדער א קאנטראל וואס די מאן האט אויף זי נאך. ווער דאך, רבי יוסי הגלילי, ענק נוצן דאך דאס ווארט ספר כריתות צו זאגן מען קען שיקן מיט געלט, אויב אזוי ווי ווייסט ער מען דארף אינגאנצן אפהאקן? און אויף דעם ענטפערן זיי, מכרת כריתות נפקא, וויבאלד די תורה וואלט קענען שרייבן וכתב לה ספר כרת, וואס שרייבסטו מיט דאס ווארט ספר כריתות, לערן איך ארויס פון דעם אויכעט אז ס'מוז אינגאנצן אפהאקן צווישן מאן און פרוי. ווער דאך, און רבנן, כרת כריתות לא דרשי, זיי האבן נישט געהאט דעם דרוש פון כרת כריתות, לערנען זיי עס נאר פון ספר כריתות, און אויב אזוי האט זיך יעדער זיין לימוד. און פון דעם זאגן רבנן זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר נישט אויף וואס איך קען שרייבן, שרייבן קענסט שרייבן וואס דו ווילסט, אפילו אויף א בהמה, איי וואס טו איך מיט וכתב לה? איין לימוד, ספר נאך א לימוד, ספר כריתות א לימוד. מה שאין כן רבי יוסי הגלילי זאגט ניין, די תורה זאגט מיר אויף וואס צו שרייבן א גט, און נישט אויף א בעל חיים, איך האב א לימוד פון וכתב לה, און איך האב די ווארט די לימוד פון ספר כריתות, און כרת כריתות איז מיר נאך א לימוד. זאגט די הייליגע משנה, העושה סוכתו בין האילנות, והאילנות דפנות לה, כשרה. זאגט מיר די משנה אזוי, א מענטש מאכט זיך א סוכה צווישן ביימער, דאס הייסט ער האט געמאכט א סוכה אבער זיין סוכה האט נישט קיין ווענט. איז ווי האב איך יא ווענט? ביימער, די ביימער וואס שטייען ארום, דאס זענען מיינע ווענט. און אויף דעם זאגט מיר די משנה כשרה ס'איז א כשר'ע סוכה. מ'וועט שוין זען וואס דער חידוש איז דערפון. יעצט רש"י לייגט נאר צו, און רש"י זאגט, ולא סמכה עליהן. כ'האב עס זיך נישט אנגעלענט אויף די ביימער, כ'האב נישט גענוצט די ביימער. און וואס איז פשט? דא צוויי פשטים. אדער מיינט דאס, די סכך ליינט זיך נישט אן אויף די ביימער. דאס הייסט די סכך ווי מיר ווייסן, אויב ס'איז א מעמיד דורך א זאך וואס איז פסול, איז דאס א פראבלעם פאר די סכך. פאר דעם באווארנט רש"י, ולא סמכה עליהן, זארג דיך נישט. דאס איז איין פשט. אדער אנדערע זאגן ניין, די ערד ליגט נישט אויף די ביימער. דאס הייסט אויב די ערד, זיי פארלאזן זיך אויף די ביימער, זיי ווערן supported דורך די ביימער, קומט אויס איך קען נישט אריינגיין דארטן שבת, איך קען נישט אריינגיין דעם יום טוב, איז דאס א פרישע סעט פראבלעמען. און פאר דעם זאגט רש"י ולא סמכה עליהן, די ערד, זיי ליגן נישט אויף די ביימער. איז זאגט די גמרא, אמר רב אחא בר יעקב, קומט רב אחא בר יעקב מיט א נייע חידוש, און ער זאגט אזוי, כל מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה, אינה מחיצה. יעצט מען רעדט נישט דא פון א ווינט וואס בלאזט און מיין סוכה פאלט צוזאם, ווייל דאס איז זייער פשוט האט מען שוין געזאגט, א סוכה וואס ווערט געבלאזן דורך א ווינט און די גאנצע סוכה פאלט צוזאמען, ס'קען נישט שטיין א רוח מצויה, דאס הייסט נישט קיין סוכה לכולי עלמא נישט, סאו דאס איז בכלל אפגערעדט. דא רעדט מען פון א סוכה וואס איז שטארק, ס'איז stable, ס'בלייבן אויפן גלייכן פלאץ. נאר קומט א ווינט, עט זיך די וואנט שאקלן. די ווינט איז דא, ס'איז נישט קיין שטארקע אפגעמאכטע וואנט, די ווינט הייבט אן צו שאקלן די ווענט, דאס ס'בלייבט דא די סוכה, אבער ס'הייבט זיך אן צו שאקלן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אינה מחיצה דאס הייסט נישט קיין מחיצה. און אויף דעם פרעגט די גמרא תנן הא תנן, אונז האבן געלערנט אין אונזערע משנה, העושה סוכתו בין האילנות והאילנות דפנות לה כשרה. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, אונזערע משנה זאגט מיר, איך קען נוצן די ביימער, דאס זענען מיינע ווענט, ס'איז אלעס פיין און וואויל. לכאורה והא קא אזיל ואתי. די ביימער שאקלן זיך. אז די ביימער שאקלן זיך, לכאורה ווי דו האסט יעצט געזאגט רב אחא בר יעקב איז דאס א פראבלעם. אבער די משנה זאגט ס'נישט קיין פראבלעם, איז לכאורה רב אחא בר יעקב שטימט נישט וואס דו זאגסט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן בקשין, דא רעדט מען פון הארטע, אלטע, שטארקע, ביימער, זיי שאקלן זיך נישט, און דאס האב איך גענוצט פאר מיין סוכה. ביסט גערעכט טאקע אויב ס'איז שוואך האסטו א פראבלעם, אבער דא למעשה רעדט מען פון שטארקע העלצער און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. פרעגט גמרא ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער והאיכא נופו? די משנה זאגט נישט מען רעדט אין אזא פאל, די משנה זאגט נאר העושה סוכתו בין האילנות והאילנות דפנות לו, דאס הייסט א שוואכע בוים א שטארקע בוים גייט מיר נישט אן, און אויב אזוי פרעג איך דיר והאיכא נופו? אמאל איז דא א סוכה וואס איז געמאכט געווארן פון שוואכערע פון יונגערע ביימער וואס דארטן האב איך יא נאך בלעטלעך וואס שאקלן זיך, און לכאורה ווייטער איז עס כשר, און אויב אזוי האט דאס דאך אפגעפרעגט רב אחא בר יעקב. ענטפערט די גמרא ניין, דעביד ליה בהוצנא ודפנא. ס'מוז זיין אזא סארט פאל וואס זיי זיך געוועבט צוזאמען, דאס הייסט טאקע אויב ס'איז טאקע שוואכע ביימעלעך, ס'איז נאך יונגע ביימעלעך, מוז זיך צוזאמענעמען די אלע branches און זיי צוזאמענוועבן כדי טאקע זאל זיך נישט שאקלן. פרעגט די גמרא אי הכי אי הכי מאי למימרא, אויב אזוי וואס איז די גרויסע חידוש? כ'האב דאך א כשר'ע סוכה, אלעס איז פיין און וואויל, וואס איז די גרויסע חידוש פון די משנה? אויף דעם ענטפערט די גמרא מהו דתימא נגזר דילמא אתי לאשתמושי באילן, וואלט געהאט א צייט, אפשר עס אים זאגן גיי נישט מאכן אזא סארט סוכה, עסט אריין גיין אין דיין סוכה, דיין הוט עסט אויפהענגען דארטן, דיין רעקל עסט אויפהענגען דארטן, קומט אויס דו ביסט זיך משתמש מיט א אילן, שבת קען איך דאס נישט טון, יום טוב קען איך דאס נישט טון, וואלט דא אפשר געווען א מקום צו זאגן איך מאך א גזירה, גיי נישט נוצן אזעלכע ווענט. קא משמע לן ניין קענסט עס יא נוצן ס'איז אלעס פיין און וואויל. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, תא שמע, דו האסט מיר יעצט געזאגט א סוכה וואס שאקלט זיך, די ווענט פארן אריין און ארויס, איז דאס א פראבלעם? שטייט אבער אין די ברייתא, היה שם אילן, או גדר, או מחיצת הקנים, נידון משום דימוט. מ'האט שוין עטליכע מאל דערמאנט די פסי ביראות. כלל ישראל גייט עולה רגל זיין, מען גייט אויפן גאס רשות הרבים, ס'איז דא בורות אונטערוועגנס, יעצט די בור איז א רשות היחיד, מיין גאס איז א רשות הרבים, אז איך קום ארויסנעמען וואסער פון דארטן, בין איך עובר הלכות שבת, איך נעם פון א רשות היחיד ארויס אין רשות הרבים. ווי אזוי האט מען מתיר געווען? האט מען געמאכט פסי ביראות, מען האט געלייגט פון אלע פיר זייטן אזא L-bracket, דאס איז געווען א מחיצה, דורך דעם ווערט דאס יעצט אלעס א רשות היחיד, קען איך גיין טראגן אינעווייניג, קען איך ארויסנעמען וואסער. יעצט דאס איז געווען א שפעציעלע היתר פאר די עולי רגלים. זאגט ער וואס איז אויב לאמיר זאגן איין זייט איז דא א בוים, איך האב נישט קיין מחיצה דארטן, אדער ער זאגט א גדר, או מחיצת הקנים, און אויף דעם זאגט מען זאלסטו וויסן, נידון משום דימוט, דאס הייסט אזוי ווי א מחיצה, עס איז אלעס פיין און וואויל. איין מינוט, מען רעדט פון א בוים. וואס פאר א בוים? אויך אז ס'קען זיך שאקלן. נו אויב אזוי זעה איך דאך ווייטער, א שאקלדיגע זאך דאס הייסט נאכאלץ א מחיצה. און אויב אזוי פרעג איך דיר רב אחא בר יעקב, וואס קומסטו מיר זאגן א זאך וואס איז א מחיצה און ס'שאקלט זיך טויגט נישט, דא זע איך אז ס'איז יא אקעי. ענטפערט די גמרא, התם נמי משום דעביד ליה בהוצנא ודפנא. ביסט גערעכט. אויב ס'איז טאקע אזא יונגע בוים און ס'שאקלט זיך, מוזטו טאקע מאכן הוצנא ודפנא. מ'דארף עס וועבן צוזאמען, מ'דארף עס צוזאמנעמען, כדי צו מאכן זיכער אז ס'שאקלט זיך נישט אויפן ווינט. פרעגט די גמרא תא שמע לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא. די ברייתא זאגט אונז, אילן המיסך על הארץ, ואין נופו גבוה מן הארץ שלשה טפחים, מטלטלין תחתיו. א מענטש האט א בוים, לאמיר טראכטן פון א ערבה בוים, ס'איז לייכט צו פארשטיין, כ'האב א ערבה בוים, ס'גייט ארויף און די בלעטלעך פאלן אראפ פון די זייטן, זאגט ער אזוי, אויב די בלעטלעך אם אין נופו גבוה מן הארץ שלשה טפחים, אויב די בלעטלעך קומען אראפ עס אזוי טיף, אז שוין דא א געפ ווייניגער ווי דריי טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון לבוד, איז מטלטלין תחתיו. אונטער דעם בוים קען איך יעצט גיין טראגן, כ'האב מחיצות פון אלע זייטן, פון אלע זייטן קומט אראפ די בוים, קען איך גיין טראגן אונטער דעם בוים. לכאורה אמאי, וויאזוי קענסטו דאס טון? הא קא אזיל ואתי, דער בוים שאקלט זיך, די בלעטלעך שאקלן זיך, וויאזוי קען איך גיין דארטן טראגן? ענטפערט די גמרא התם נמי דעביד ליה בהוצנא ודפנא, ביסט גערעכט אויף א נארמאלע בוים וועל איך נישט קענען, נאר דעביד ליה בהוצנא ודפנא, האט צוזאמגענומען די אלע בראנטשעס, האט עס צוזאמגעוואויבן, ווי האט עס נאר געטון אויף א וועג אז זאל זיך נישט שאקלן, און אויב אזוי קען איך גיין טראגן אונטער דעם. פרעגט די גמרא אי הכי, אז דו גייסט דא טון א פעולה, איך גיי עס דא צוזאמנעמען, איך גיי דא מאכן א מחיצה, אויב אזוי ניטלטל ליה בכולה, אויב אזוי לכאו' גייט נישט אן ווי גרויס דער בוים איז, איבעראל זאל איך קענען טראגן. אבער אלמה אמר רב הונא בריה דרב יהושע, אין מטלטלין בו אלא בית סאתים. רב הונא בריה דרב יהושע זאגט מיר, אז די איינציגסטע פלאץ וואס איך קען טראגן אונטער דעם בוים איז נאר ביז בית סאתים. בית סאתים איז די שיעור פונעם חצר פונעם משכן, אדער 5000 סקווער אמות. דאס הייסט, אויב די בוים איז ווייניגער ווי די שיעור, דעמאלס טאקע אונטער די גאנצע בוים, נאכדעם וואס דו האסט דא געמאכט עביד ליה בהוצנא ודפנא, קען איך גיין טראגן אונטער דעם בוים. און אויף דעם לכאורה איז א שווערע קשיא. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווען ס'קומט צו הלכות שבת, די הלכה איז, ווילאנג כ'האב פיר מחיצות, ס'איז א פלאץ פיר טפחים, מחיצות, איז דאס א רשות היחיד, איך קען דא גיין טראגן אינעווייניג. דאס איז די הלכה מדאורייתא. מאך איך עס גרעסער, ווי לאנג איך האב פיר מחיצות, קען איך גיין טראגן. איך מאך עס ריזיג גרויס, נישט דא קיין שיעור אויף דעם. ווי לאנג איך האב פיר מחיצות, קען איך דא גיין וואוינען, קען איך דא גיין עסן, קען איך גיין טרינקען, די גאנצע פלאץ קען איך גיין דא עסן, קען איך גיין דא טראגן. זענען קומען רבנן, און זאגן רבנן ניין, ס'ווענדט זיך אויף וואס דו האסט געמאכט די מחיצות. אויב די מחיצות זענען געמאכט געווארן צו וואוינען דא אינעווייניג, פאר דעם גייסטו מאכן מחיצות, ביסטו גערעכט. ווי גרויס עס זאל נאר זיין קען איך אייביג טראגן דא. אויב אבער דער פלאץ איז נישט געמאכט צו וואוינען אינעווייניג, ווי מ'וועט יעצט זען, פארקערט איך וויל זיין אינדערויסן, נאר גראדע בין איך דא אינעווייניג יעצט, איז דא א שיעור. דאס הייסט, די מינוט וואס איך גיי גרעסער ווערן ווי בית סאתים, מעג איך שוין מער נישט טראגן, ס'באקומט א דין ווי א כרמלית, און דעמאלטס קען איך נאר נאך טראגן מיין אייגענע ד' אמות. פארוואס? ווייל ס'איז גרעסער ווי בית סאתים. איז ווייטער, לפי רבנן, אויב ס'איז געמאכט געווארן לדירה, ווי גרויס זאל עס זיין? אז ס'איז נישט געמאכט געווארן לדירה בין איך לימיטעד. ביז בית סאתים איז אקעי, מער ווי בית סאתים קען איך נישט טראגן. אויב אזוי פרעגט די גמרא, ביי אונזער בוים וואס איך האב דא געמאכט, בהוצנא ודפנא, דאס הייסט איך האב עס צוגעבינדן, איך האב געמאכט ערגעץ אויף א וועג וואס איך זאל מאכן זיכער ס'שאקלט זיך גארנישט. לכאורה מיינט עס אז איך האב עס געמאכט ווייל איך וויל זיין אונטער די בוים, איך וויל וואוינען דארטן. אויב וויל איך וואוינען דארטן, גייט מיר נישט אן ווי גרויס די בוים איז, גייט מיר נישט אן קיין שיעור פון בית סאתים, ווי גרויס זאל ער זיין וועל איך קענען טראגן. אבער למעשה רב הונא בריה דרב יהושע האט דאך געזאגט אז נאר ביז בית סאתים קען איך טראגן אונטער דעם בוים, מער ווי דאס נישט. איין מינוט, איך האב דאך געמאכט דא א פעולה, איך האב דאך דא געמאכט בהוצנא ודפנא. אויב אזוי פארוואס זאל איך נישט קענען טראגן? אלא מאי מוז מען רעדן דארט, מען האט נישט געמאכט בהוצנא ודפנא. נאר ס'שאקלט זיך, און שאקלן נישט קיין שום פראבלעם. אויב אזוי איז דאס לכאורה א קשיא אויף רב אחא בר יעקב וואס ער האט געזאגט אז שאקלדיגע מחיצה טויגט נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, משום דהוה דירה שתשמישה לאויר, וכל דירה שתשמישה לאויר אין מטלטלין בה, אלא בית סאתים. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אוודאי מען רעדט דארטן טאקע דעביד ליה בהוצנא ודפנא, ער האט עס צוזאמגענומען, ס'שאקלט זיך נישט, פארדעם איז עס טאקע א מחיצה. איי פרעגסטו מיר פארוואס קען איך נאר גיין צו א שיעור פון בית סאתים? און אויף דעם די תירוץ איז, וויבאלד דא וואוינט די שומר וואס געבט אכטונג אויף די פעלדער ארום און ארום. איז דער שומר האט נישט קיין שום אינטערעסע צו זיין אונטער דעם בוים, פארקערט, ער דארף זיין דרויסן צו מאכן זיכער אז אלעס איז אקעי. איז פאר דעם וויבאלד דיין דירה איז געמאכט אויף צו זיין בעצם אינדערויסן, הייסט עס נישט קיין דירה, איז עס נישט קיין מקום דירה, און פאר דעם זאגן רבנן, א פלאץ וואס נישט קיין מקום דירה, דאס איז נישט געמאכט צו וואוינען אינעווייניג, אויב אזוי קענסטו נישט גיין נאר ביז בית סאתים. איז היות דא רעדט מען פון די שומר, די שומר איז אינטערעסירט צו זיין אינדערויסן, האסט נישט קיין דין פון א דירה, און פאר דעם קענסטו נאר גיין ביז בית סאתים. אבער ביסט גערעכט, אויב מאכסטו אזא בוים ווייל דו ווילסט גיין וואוינען אונטער דעם, און דו גייסט עס צאמנעמען, אוודאי געזונטהייט קענסטו זיין דארטן, גייט נישט אן ווי גרויס ס'איז, וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן לדירה. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע, שבת בתל שהוא גבוה עשרה, א מענטש האט אזא קליינע היל וואס איז הויעך צען טפחים, די מינוט ס'איז הויעך צען טפחים פשט איז איך האב מחיצות פון אלע זייטן, והוא מארבע אמות עד בית סאתים, ס'איז א שיעור צווישן פיר אמות ביז בית סאתים, אדער וכן בנקע שהוא עמוק עשרה והוא מארבע אמות עד בית סאתים, אדער פארקערט איך האב א לאך אין די ערד, ווייטער איך האב מחיצות פון אלע זייטן, צווישן פיר אמות ביז בית סאתים, אדער וכן קמה קצורה, אדער למשל איך האב דא א געשניטענע תבואה, ושבולות מקיפות אותה פון די זייטן נאך דא דארטן שבולות וואס זיי זענען נישט געווארן געשניטן, האב איך דא א מחיצה, מהלך את כולה אינעווייניג קען איך גיין, וחוצה לו אלפיים אמה, די מינוט וואס איך קום ארויס פון דעם, ווייטער פאר תחום שבת האב איך דאך 2000 אמות, איז די גאנצע פלאץ אינעווייניג, דאס איז די פלאץ ווי איך וואוין, דאס ווערט נישט גערעכנט פונעם תחום, די מינוט וואס איך קום ארויס האב איך 2000 אמות צו אלע זייטן, ואף על גב דקא אזיל ואתי, און כאטשיג דאס בעצם איז א זאך וואס שאקלט זיך, ס'איז א זאך וואס בלאזט אינעם ווינט, און נאך אלץ קען איך עס נוצן. זעהסטו דאך ווייטער אז אפילו א שאקלדיגע זאך דאס הייסט א מחיצה. וואס זאגסטו מיר רב אחא בר יעקב, כל מחיצה שאינה יכולה להימבריח מצויה הייסט נישט קיין מחיצה? לכאו' דא זעה איך יא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם נמי, דעביד ליה בהוצנא ודפנא. דארט רעדט זיך אויך אין א פאל דעביד ליה בהוצנא ודפנא, וויבאלד עביד ליה הוצנא בדפנא איז דאס ווייטער א פלאץ וואס דו קענסט וואוינען דארטן, יעצט קיין דירה איז דאס נישט פארדעם האב איך נאר ביז בית סאתים. יעצט וואס מוז איך רעדן פון ד' אמות? ווייל יעדע פלאץ ווי דו ביסט, צו ס'יא דא מחיצות נישט, האב איך אייביג ד' אמות, און מיין תחום שבת הייבט אן פון ד' אמות. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אויב דאס איז צווישן ד' אמות און בית סאתים, פארגרעסערט דאס מיין פלאץ יעצט פאר שבת, ווי הייב איך אן ציילן תחום שבת? ווען איך קום ארויס. יעצט ווי אזוי קען איך עס נוצן הייסט א זאך וואס שאקלט זיך? אויף דעם ענטפערט ער די זעלבע תירוץ, דעביד ליה בהוצנא ודפנא.